Aruba, nos ta aki na Homestead, Florida, cu ta mas o menos un ora for di Miami, na unda cu nos ta den un warehouse, na unda cu bo ta mira un container mi tras. Asina, tur siman tin gran cantidad di container cu ta move for di Miami pa Aruba, mirando cu nos ta importa mayoria di nos productonan. Un di e personanan cu ta responsabel pa un gran cantidad di container pa luna ta señor Mario Morales. E tin mas cu 40 aña caba residencia aki na Merca y awe nos ta combersa cu ne un tiki pa sa con su bida ta aki na Merca y asina tambe comparti un tiki di su experiencia di negoshi como inspiracion pa personanan cu kier habri negoshi den futuro. Pues si, manera mi ta splica mi a bin aki na hopi jong. Mi ouders a manda mi scol pa high school. Despues mi a caba high school, a bay universidad. Unda tabatin hopi studiante, por cierto, Aruba, di Aruba tambe. So, te awe nos ta amigo tambe, nos ta in touch cu otro. Y di einan, eigenlijk mi kier studia eigenlijk pa mi un doctor. Pero m'a get involved in business cu un persona di Aruba, cu tabata tin hopi aña den negoshi. Y el a puntra mi, bo si mi kier handle cu nan pe. So, m'a gusta e negoshi y asina m'a cuminsa den shipping, den shipping cu purchasing di mercancia. Na ki aña esey tabata? Esey tabata na aña 80. So basta aña pasa. Di einan m'a caba mi universiteit na 81 y, bon, mi tata a puntra, bon, ta kico mi ta bay haci? So, kier eigenlijk bira un doctor, pero awor cu m'a cambia mi sistema di mi plannan pa un business. Cu ta totalmente un otro cos y nunca mi no a studia business. Tata semper ta den negoshi, pero ja, m'a cuminsa anto den shipping y cu tabata tin hunto cu Winco. El a cuminsa pasa mi tur e containernan, nos tabata load pa Winco, tur e frigidaire, cu tur e cosnan. So, e tabata un base pa mi, cu a yuda mi y di einan m'a cuminsa den e negoshi di consolidacion di carga. Antes mi no tabata tanto na Aruba, mi tabata mas cu Corsou. Tabata cumpra hopi cuminda pa bestia, cuminda di cacho, cuminda di cabay, hay, hooi, loke nan ta bisa. Y asina m'a brei uit. Despues m'a cuminsa cu Aruba. Y mi tabata tin otro negoshinan tambe na Aruba. Mi tabatin speelgoed, mi tabatin baby store y computers y varios otro cos. So, asina cu automaticamente mi mes tabata move carga di mi cosnan propio y el a cuminsa consolida. Te awe nos tin 43 aña den negoshi. Kico bo ta gusta di e mundo di carga? Pasa 43 aña ta hopi aña. Well, kico ta pasa, e negoshi di carga ta tuma hopi hopi tempo. E ta poco complica pasobra bo no sa kico por pasa di berdad biniendo di un e shipper ta manda e mercancia, e supplier ta manda e mercancia pa akinan. E cosnan por kibra, de bes en cuando bo no sa cu nan ta kibra. Unless bo para habri tur e cahanan un pa un, y cual bo no lo caba nunca. Y e por ta kibra y despues bo ta entende no cu ta abo por a handle e caha por ta mustra bon di pafo tur cos, pero paden por ta e spiel ta kibra of ta dobla of nan ta manda bo cos robes. Semper bo sa den e mundo aki di shipping semper tin dolor di cabes. Nada por bay perfecto, no matter si bo ta asina avansa e tecnologia manera ta bisa y tur cos, semper tin problema. Semper tin problema di un di otro y e ta tuma hopi hopi trabou pa e yega na su destino di e cliente. Pero mi ta kere, asina cu e yega, bo ta satisfecho? Basta yega bon y e cliente ta satisfecho, contento cu su mercancia, pa mi esey ta un logro positivo. Kiko ta pa bisa itemnan ku ku mas frekuente rubianonan ta ship fe Merka pa Aruba? Well, dor ku mi ta den konsolidashon di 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 business, mi lo bisa di tur kos mi ta ship. Mi ta ship tur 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 kos, tur kos. So no eigenlijk algo espesial mi ta mi ta hasi. Mi ta ship outo, mi ta ship boto, mi ta ship tur kos, motorcycle. UTV's, I mean name it. Tur kos ku bo pensa nos ta ship. Tin algu ku ta dificil pa ship ku bo ta bisa tin extra dolor di kabes? Well, lokual mi ta haña ku ta un poko fastioso de bes en kuando pa ship ta ora outonan dañá ku ta ku ta ku tin hopi daño den nan pa yena nan den container esei ta bira de bes en kuando hopi fastioso. So tin ku Lanta nan continuamente bo sa pa por hinca nan paden cu wiel kibra cu chasis ta dobla e ta un un problema e ta un problema pero asina e ke mes bo sa e nos ta logra bo sa ta coge su tempo pero nos ta logra. Apart di shipping, Mario ta activo tambe den mundo di vuurwerk. Conta nos un tiki con bo a drenta den esaki. Den mundo di vuurwerk, wow, mi tin den mundo di vuurwerk alrededor di un 30 añanan por lo menos. Mi a cuminsa vuurwerk akilanan tambe, pero prome ke esey ya mi tabata haci vuurwerk pa hopi añas na Aruba. Mi tabata haci varios shows pa diferente hotel y negoshinan. Pa hopi aña pero Aruba a bira un dolor cabes y mi ta kere nan no ta comprende e peliger cu ta cu tin pa bo core haci cosnan arma shownan pura pura. E coe ta coe dedicacion pasobra un mistake por causa e morto di tur hende pasobra vuurwerk ora bo ta toca di Vuurwerknan pa hasi show, e explosion ta asina grandi cu cu bo no ta scapa. So, pero akinan mi ta hasi show pa basta hopi añas. Nos ta hasi Bayside, nos ta hasi hopi hopi negoshi grandinan. Y ya, e ta pa mi e ta un hobby, e ta e ta e ta un alegria, e ta manera un un descanso pa mi. E ta manera un bo ta den un otro mundo y e ta e ta manera ora bo ta caba di tira un show bo ta manera sinti bo bon. Bo ta bo sa tur cos ta bay bon bo ta haci hopi hende feliz bo sa bo ta tende hendenan ta grita bo ta tende pitonan osea e ta e ta echt un un Bo ta alegra masa. Un exactamente y bo ta haci hende feliz bo sa bo ta wak hopi hende ta bin ta bin wak ta bin apoya bo e ta e ta e ta good e ta bon e ta un bon feeling mi ta gusta. Kiko Mario ta gusta di e bida di Merca bo a bisa apart di trabou? Wak akinan Merca bo tin ku traha tur kos ta karo osea mi ta sigur un poko mas barato ku Aruba pasobra Aruba nos tin komporta tur kos pero Mester traha, alias bo ta bo ta milionario y bo ta laga otronan traha pa bo, pero bida di Merca ya tur cos ta manera un oloshi, tur cos ta manera tal ora, kiko, piki, busca, haci, tur cos tin un. Fast pace tambe. Exactamente y pero loke a laga mi eigenlijk keda biba aki na. Na Merca tabata cu cu mi ta compara, mi ta pone mi mes manera den un espacio asina grandi unda bo por tin e facilidad di di asina hopi haña e mesun producto na diferente lugar versus na Aruba e e e coy ta bira limita y e prijsnan ta caro ora bo ta acostumbra na un un prijs akinan y bo wak aunke ya e invoerrechten Tur e kone ta subi e prijs di e produkto tambe, pero bo sa bo no bo ta overkijk e kos nan ta bisa no. I bo ta bisa no ami ta kòrda antes ku mi tabata paga pa un dos un pida palu di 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 dos pa kuater pa ocho pia ku tabata kosta mi un dòler 25 ay awor mi ta wak mes mes pida palu na des kuater di sinku florin mi ta haña atake kurason. So bo sa e tabata manera no i bo sa e ta e isla ta asina chikitu. Bo sa manera, tur, ya, tur hende konosé otro, bo ta, bo ta sinti bo manera den un un lugá será. Ami ta gusta bo sa, bo yega, mi por kohe un avion kinan bai tur kaminda kual Aruba tambe por, pero e fasilidat ta mas, bo sa, mas, mas fásil. Bo por kohe bai mas fásil, plania kosnan mas fásil, pero Asta ora mi ta bai Aruba mi no tin un vakansi, pasobra mi ta bai mi ta bai traha. So mi no sa bai beach nunca, mi ta hende ku ta mi ta mi ta hende di bai beach, so mi no sa mi no ta mi tin un otro manera di biba. Exactamente. Bo ta biba pa trabou. Mi ta semper dedica na mi trabou, semper mi tabata un persona Dinámiko, mi ta un persona hopi dinámiko, hopi energia ora ta bisa. Semper mi no ta mi no ta hende ku mi ta deskansá, pasobra mi deskansá seke mi ta malu. I mi no sa bira malu tampoko, esei ta e problema. So, mi ta bo sa mi ta gusta traha i mi ta gusta challenge, tabata tin diferente kosnan den mi bida ku mi a siña. I ku mi mester a hasi hopi esfuerso pa mi por a logra, mi por a sali fe e problemanan di nobo. Varios persona a a kousa a purba di kousa mi daño pensando ku bo ta konfia, bo ta konfia den nan, bo ta kere ku bo por sigui bai dilanti ku nan en bes nan ta loke nan ta yama nan ta backstab bo. I e kos ei ta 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 draw bo bek te a yega un momento ku ku mi mester a kuminsá ful di nobo. E tabata manera ku mi a pèrdè 27 aña di e negoshi, ku ta un esfuerso hopi grandi pa mi, pero mi di, ya, ke se ba haser? Ku nos ta siña di nos foutnan i Mientras bo tin salud, bo por cuminsa di nobo. Ya, ya. Tremendo. So, asina mi a sigui mi bida, no? Y ainda mi ta den shipping, pa mi ta un challenge, y mi lo sigui, mi ta siña tur dia cosnan nobo. Nunca, nunca bo ta stop di siña. Semper e, e, e cos bon cu e negoshi aki tin ta cu bo ta wak cosnan, bo ta, bo ta siña cosnan cu bo no, cu nunca bo no tabata kere cu ta existi. Bo sa cu, cu hende a puntra bo, kico cu no esaki ta bay, e mesun cliente de bes en cuando ta splica bo di e cosnan, bo sa, no esaki ta bay pasobra esaki ta traha cu kico. Pero abo nunka bo no ta manera imaginá bo òf ta interesá den e kone, bo ta skucha, bo ta bo ta siña di e kone. So bo sa e ta e ta e ta bes en kuando manera un un eksperimento pa bo tambe, pero bo sa bo ta siña hopi kos. Nice. Kiko lo por ta un mensahe na final ku lo bo kier manda pa kisas hendenan, hóbennan ku kier tin un negoshi? Hopi biaha bo ta bisa, hopi biaha hobennan no tin e pasenshi pa build un negoshi, pero en general di bo lèsnan di bida, kiko bo lo ke kompartí ku nos siguidónan? Wak, pasenshi, si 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 un persona ta yega ta pensa ku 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 bo ta yega bira milonario òf ta kiko gana plaka, no. Tur kos, nada ku ta fásil ku bo ta yega haña, e ta bai malu. Pasobra bo no ta apresiá bo mes kiko bo ta hasi òf kiko ta e esfuerso pa bo yega na na e na e punto ei. Mi ta kere semper bo tin ku tin e pasenshi e pa bo wak, pa bo operá, pa bo ta bon, pa bo tin bo pianan riba vlur, ta koutuloso. Awendia bo no por konfia, e ta hopi difísil, ta un base. Ku bo mester tin, pero ku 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 ami lo lo bisa ku posibilidat tin, posibilidat tin, bo mester tin fe den bo mes, bo mester ta positivo, no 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 tin no tur kos por ta bon, no tur kos por ta perfekto den mundu aki, niun hende ta perfekto, pero. Tin posibilidat den mundo kinan tur kos chèns i esun ku por bini legalmente manera ta bisa pasobra pa haña pa un chèns pa pa bo ta un siudadano residente òf haña working permit. Awendia el a bira un poko difísil aki na Merka, pero posibilidat tin. I si bo por hasi e e esfuerso ei di haña un working visa òf si bo lo tin gana di bin biba aki na Merka i kuminsá algu, mi ta kere ku bo por. Ta ta dependé di bo persona kuantu bo ke pusha, kuantu kurason bo tin pa hasi esei. Meimei di tur e paketenan aki ku semanalmente ta bai Aruba, nos a trese bo un poko di e historia di e mundo di karga na unda ku un arubiano ta responsabel pa entre otro gran kantidat di container ku ta bai pa nos isla, esta señor Mario Morales. For di Homestead, Florida, mi ta Mark Benson Dance for di nos USA Desk, kombersando ku nos rubianonan akinan na Merka.